Kei tōku taha ināianei ko te tumuaki o te rōpū tōrangapū o Mana, māngai hoki mō Te Tai Tokerau a Hone Harawira. Tēnā rawa atu koe. Kia ora Shane. I mua i tā tāua kōrero mō ngā rawa, mō te kaupapa kua pānuitia mai e te kāwanatanga i te ahiahi nei, me kōrero tāua mō tō whānau hoki, nē? Um, te māmā nei me ana tamariki e toru kei Algeria e mau ana. He aha ō whakaaro kei whea tērā ināianei? E pai ana te taku kotiro, a Mihi, pai ana ia. Engari ko ōna tamariki kei roto tonu i ngā ringaringa o te whānau, tērā te raru. Kia whakahokia mai rātou ki a Mihi, kia whakahokia mai te katoa ki te kāinga nei. I tēnei wā e try tonu ana te te tāhuhu o te kāwanatanga nei kia kia whakahokia mai te katoa, engari me ana mihi kore whakaae kia hoki mai ko ia anake. Ko tōna hiahia ko te katoa. Koia me ana tamariki. Koia me ana tamariki. I, i rongo ake ahau kei te hui koe, kei te hiahia rānei koe ki te kōrero ki a Murray McCully, te Minita, āpōpō? Ā, ko tuku kē atu au i taku pānui ki a ia, ā, me te pātai anō kia noho tahi, kōrero tahi ki a ia āpōpō, kia mōhio ai me pēhea rā te hāpai tika i te whakahokinga mai o ngā tamariki. I tēnei wā, e pai ana mihi, engari me ana mihi ko te katoa. Kia kaua e whakahokia mai ko mihi anake. Wāhi poto e toe ana, me kōrero tāua mō ngā rawa. Kua puta te kaupapa a te kāwanatanga, ehara i te mea he tino ohorere kei roto, engari ō whakaaro mō te wāhi ki te Tiriti, ka pā anake ki te Karauna, kaua ki ētahi atu tāngata, rōpū rānei. Mai tōna tīmatanga, ko te Tiriti o Waitangi kei runga i a tātou katoa, ahakoa ko wai, ko Māori, ko Pākehā, ko Hainamana, ko wai rānei, ko wai rānei. Tērā te tuatahi. Tuarua, kei reira te ture e mea ana, kei te, kei runga te Tiriti i ngā rawa katoa o te motu. He aha te take e mea ana rerekē ana ngā rawa nei ki wērā atu o ngā rawa o roto o Aotearoa? E rerekē ana tēnei tū ki te hihia o te Pāti Māori anō hoki. E mea ana rātou ko te Tiriti hei whakamarumaru i te katoa o ngā rawa o Aotearoa. Tautoko kaha ana ahau, ko te Kaunihera Māori, ko ngā kaiārahi iwi, me te Rōpū Māori. E tika ana kia tū kotahi mātou hei whakamana i tō tātou Tiriti. Koirā te wā kua whakaritea ki a tāua, kei te mihi atu mātou ki a koe. A tōna wā ka kōrero anō. Kāre e kore.